Kua kati ngā tono mō te noho hei kaiwhakataetae ki te rohe pōti o Mana. I kati ngā tono i te 12 karaka o tēnei ahiahi. Heoi, nō mua tata tonu i tēnā, he ingoa anō i whiua ki te pōtae. Kua tū te ringa o Matt McCarten, kaiwhakahaere Māori o te uepū Unite. Ehara a Matt McCarten i te tauhou ki ēnei momo mahi tōrangapū. Come to liven things up. It's been very boring, eh? Bit of politics in this campaign. Let's rock and roll. E rua ngā rōpū tōrangapū i noho ai a McCarten te perēhitini, ā, ināianei kua hoki mai ia me he toa takitahi. The Unite Union, for most of you know that um, I'm the head of that union, and last night the executive um, asked me and endorsed me to run in this by-election to raise up issues which are important to our union. I te hāora mutunga i pānuitia e McCarten tana tono mō te tūru o Mana, he tūru ka whakawāteangia e Winnie Laban o te Rōpū Reipa. It just means we're going to have to work harder. Um, but we've been doing that for the last five weeks, and uh, we've got a long, proud history here, and we're not taking that for granted. So that's why we're working hard and making sure we're focused on making sure we get our supporters out on November 20. Ināianei kua piki te nui o ngā kaiwhakataetae ki te tokowhā, tokorua he Māori. E ai ki a Hēkia Parata, kaiwhakataetae mō Nāhinara, ahakoa kua kakā te mura o te ahi, hei aha māna. Oh, I'm pretty focused on my campaign and I think it's good for the people of Mana to have so much excitement attend this by-election. People in Mana know that the outcome of a two-horse race will be either a National List MP or a Labour MP for Mana. Engari ko te mate ko te riro o te pōti ūniana ki a Matt McCarten mai i te Rōpū Reipa. Ko te pātai, Mēnā he whakamātautau noa iho tēnei nāna i te kaha o tōna ūniana, arā o Unite, hei rōpū tōrangapū. The working people in this in this country and those on middle income earners, the the tax burden has moved to them and the GST going up and giving tax cuts to the people at the top is an outrageous position and that Labour's response is timid. Hei te 20 o Noema te rā pōti mō Mana. Kīngi Kiriona, Te Karere.